Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Mi nombre es Santiago Ángel y sean bienvenidos a un nuevo video. En el video de hoy vamos a ver cantantes famosos en concierto. Y es que últimamente he escuchado que ningún cantante en la actualidad sabe cantar, que ningún cantante en vivo se escucha bien, y hoy vamos a comprobar si esto es verdad o no. Y hablando de estar en vivo, les quiero comentar que justo en este momento estoy en vivo en esta plataforma que no puedo mencionar, ya saben dónde. Así que si quieren venir a charlar conmigo un rato, van a tener el link en la descripción o en los comentarios de este video. Y bueno, volviendo al tema, si les gustaría que hiciera otro video de cantantes en concierto, dejen su like y comenten qué cantantes les gustaría ver. Y bueno, sin nada más que decir, no olviden suscribirse, activar la campanita y vamos a comenzar con el video. Disculpa la molestia, pero tengo que expresarme. Esta amistad me agrada, pero exijo un poco más. Siempre he sido sincero y hablo lo que siento. Cubre el atrevimiento, aunque me vaya a cachetear. Póngame atención si a usted le gusta el sexo. Le invito a una aventura, no se arrepentirá. Yo traigo protección, usted traiga su cuerpo. Para nadie es un secreto que Romeo Santos canta y canta bastante bien. Aparte tiene un tono de voz que lo ha caracterizado toda su vida y personalmente para mí, en cuanto a voz, Romeo Santos es de los mejores cantantes. De viernes a domingo yo la quiero utilizar. Se fue una mañanita sin motivos, sin dejar ni una cartita ni una seña de a dónde. No merezco lo que me hiciste, morena, pero como ya no duermo esperando tu regreso. Ay, ¿cuándo volverás? Ay, dime mami, ¿a dónde tú estarás? ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Me llama, diciendo que le hago falta en su cama, sabiendo que eso conmigo no va, ya no va. Ahora solo quiero salir con mi propio squad, porque la noche es mía, la voy a disfrutar sin tu compañía. Ahora yo quiero vivir la vida, vida, vida. Al fin y al cabo esta vida es mía, mía. Salí con el corazón partido y no quiero nada. Para ser honestos, nunca he sido fan de Karol G, pero me parece que tiene una muy buena voz. No es de mis voces favoritas y la verdad no canta mal, canta bastante bien, pero como les comenté, en cuanto a gustos personales, no me gusta tanto, porque siento que hay voces que destacan mucho más. Ahora solo quiero lo mejor, entrar la ropa traída de Dubai, yeah, y llámalo como tú quieras. Lo que tú digas me resbala. Yo solo vivo a mi manera. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Great with playing. We're just friends. What are you saying? So there's another and look right in my eyes. Es cierto que Justin Bieber es un cantante muy criticado y polémico, pero hay que aceptar que canta y canta bastante bien. Es más, en sus inicios se dio a conocer por esto, por saber cantar, y siempre ha cantado bastante bien. Baby, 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 no. I thought you'd always be mine. Oh, for you, I would have done whatever. And I just can't believe we ain't together. And I gotta play cool, cause I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, cause I'm in pieces. No te olvides que tu cuerpo me pertenece y quiero repetírtelo hay muchas veces. Y yo sé que te gusta que yo te bese, mientras tú me ignoras nunca me crece. No te olvides que tu cuerpo me pertenece y quiero repetírtelo hay muchas veces. No, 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 pero si veo entre las mujeres que quiero, vivo mi vida soltero, nadie me pone cero. Soy peor, pero soy mucho mejor. Voy a ser totalmente sincero con ustedes, y es que antes yo pensaba que Ozuna era full autotune, que Ozuna no cantaba tal cual como en sus canciones y en concierto, pero la verdad es que sí, el tono de su voz es exactamente igual y es algo que me sorprendió bastante a pesar de que no es el cantante más afinado.
música somos la ley. Hey, baby, si todavía me amas como antes, ya nada me podrás interesar. Yo sé que no soy un farsante, yo soy un cuerpo enamorado. Divino parpadeo de la luz que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con su pálido reflejo una sombra de dolor. No que no quise el regreso. Para mí, personalmente para mí, Rosalía es de las artistas femeninas con mejor voz en la actualidad. Y es que escúchenla, tiene una voz muy versátil, una voz muy artística y sinceramente me parece sorprendente. Sentí que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que revivir la mirada, cerrante en la sombra, pero nunca te nombra vivir. Cuando empiezas a bailar, no es justo, no es justo. Y lo noté tu mirar, te gusto, te gusto. J Balvin es otro de esos cantantes que tiene el tono de voz tal cual en concierto como en estudio. Y no estoy diciendo que sea un cantante superdotado ni que tenga la mejor voz, pero tiene una voz bastante completa, por lo menos en mi opinión. Bailan esta canción y yo viéndote. Si te acercas a mí no pares. Y si te digo está lindo una y otra vez. Cuando empiezas a bailar, no es justo, no es justo. Sonando esta canción y yo viéndote. Si te acercas a mí no pares. Y si te digo está lindo una y otra vez. Eso te gusta y lo sabes. Y dime qué pasó esta vez, porque me llamas. ¿Qué será que peleas otra vez con tu novio y te dejo con ganas? Tú ya te diste cuenta que esta relación no es sana. Colombia. Y si tu cama está fría, puedes quedarte la mía. Y de vez en cuando yo te hago el favor de y solo llama cada vez. Creo que lo que más caracteriza a Lunay, aparte de su voz, es el flow con el que canta, la manera en cómo se expresa en el escenario y sinceramente me parece un gran artista. Y no estoy diciendo que sea el mejor cantante, sino que me parece un buen artista. Y te esté peleando, de vez en cuando yo te hago el favor, bebé. Solo llama cada vez que te esté peleando. Maduro. Y baby, tú me llamas, entro a tu casa y rápidamente llama. Desde que te vi yo sabía que tú ibas a ser mía. Algo a mí me decía que tú eras la baby que tanto quería, porque tuvimos química y te vi tan simpática, te mirabas tan exótica, que rápido te jalé pa' acá. Y gozamos, bebimos y quemamos, bailamos toda la noche y en casa terminamos. Ya no sé cómo se llama, ni tampoco sé cómo terminamos, pero tuvimos química. Farruko tiene un tono de voz súper original, un tono de voz muy tropical y aparte es un cantante muy versátil a la hora de cantar y por eso para mí Farruko es de los mejores. Y vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo el mar Caribe, viendo tu cintura. Tú le coqueteas, baby, tú estás dura y me gusta. Lento y contento, cara al viento. Y bueno gente, esto sería todo por el video de hoy, espero y les haya gustado. Si fue así no olviden dejar su like y comentar qué cantante les gustaría escuchar en concierto. Y antes de terminar con el video, recuerden que en este momento estoy en vivo y si quieren venir a verme van a tener el link en la descripción o en los comentarios. Y ahora sí, sin nada más que decir, no olviden suscribirse, activar la campanita y nos vemos hasta la próxima.